Mana kora, mana kora, mana kora, mana kora, mana kora, mana vuga, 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 mana karibu, mana karibu, mana karibu, mana kora, mana yego, mana kora. Kora mana kora, mana kora, mana kora, mana kora. Lord, we bless your name. Chubahiro kubera ko uri umwami agira neza. Wemereye umuntu wese ko agira ngaha kuri uyu munsi. Ntabwo ari kubw'inkomezi zacu ariko ubwo ni kubw'imbabazi zawe. Lord, we have done nothing to be here today, but your mercy, your grace, your favor has favored us to be in this atmosphere. Mana nta kintu twakoze ngo tugerageze kugira ngo tube nk'uyu mugoroba, ariko imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bwatwemereye ko tugera ngaha. Reka umukobwa, umugabo, umugore, umusore, inkumi, umwana, umuntu wese yaje ngaha abona ukuboko kwawe mwami Yesu. Hagira umuntu n'umwe yinjiye hano ngo asohoke uko yaje. Hezagira abakozi bawe bose baciye hano. Hezagira umuntu wese yaciye ngaha imbere. Turagukomeye amashyi n'impundu mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Murashobora gutwara ingoma hariya n'agatebe. Imana ibahe umugisha ikomeye Imana. Hallelujah. Dukomere Imana amashyi umukozi w'Imana avuye hano. Dukomere Imana amashyi umukozi w'Imana nawe yatubwirije yampezagiye cyane. Hano hantu hariko haravamwe abantu bafite umuriro kabisa. Fire. Fire. Ya. Ndanezerewe cyane. I'm so happy. Kumukozi w'Imana yatwigishije ijambo ry'Imana ngaha. Ndanezerewe cyane rwose. Namanda babwira yuko ngaha harimo abapotre, aba-evangeliste, aba-prophète, aba-intercesseur, abantu bakomeye, murakomeye cyane. Ntabwo muri abantu basanzwe. No, ntabwo muri abantu basanzwe. Uyu munsi uraza kumenya ko utari umuntu asanzwe. Noneho nariko ndumviriza ijambo ariko aravuga. Acha nibuka umunsi wa mbere aza ngaha Imana ikankoresha nkamubwira ni wewe uzo mukozi w'Imana, iwe preach gospel. Yari yicaye hariya yari yicaye ku ntebe yari ngaha. I said uzovuga ubutumwa bwiza, uzokorera Imana mu buryo bwose. None nkumva ariko aravuga hano, nkumva ariko aratujugumiza, nkumva imbaraga z'Imana. Kuri radio yarahafashe ntiwoburaba, nibo ngoma numviriza bonye n'amashyi menshi kuri Kristo Yesu. Abakozi Imana babiri ndabakunda cyane, nimuza mwumviriza kuri radio. Imana ibahezagire cyane, nawe Imana igukoreshe, ikuzure, ishingabire zayo muri we mu izina rya Yesu. So ndakunda cyane gukorana n'ikoraniro ryejejwe, kubera ko nta kintu giprovoka presence y'Imana mu mutima wejejwe n'ubwiza bw'Imana. Nico gituma nkunda gukorana cyane n'ikoraniro ryejejwe, nkunda gusaba cyane. Ndabizi hari ababa bitunganyije before yuko binjira ngaha, hari n'abakozi Imana baba babanje bariko barabafasha kugira ngo mushobore gutunganya, kwihana no kwiyegereza ubwiza bw'Imana. Mugabo haba bariko baraza ubunyene. Ndakunda kuvuga ni please, birashika umuntu akagogwa n'ibintu byinshi mu buzima, akaja mu ntege nke, agashavura, akiba, agatukana, akikomporta uko atategerezwa kwikomporta imbere y'abantu. So imbabazi z'Imana nico kintu cama kiri hafi gusumba ibindi bintu byose. Wosaba amafaranga agafata igihe, wosaba imodoka igafata igihe, wosaba amazu agafata igihe, wosaba umugore, umufiance n'ibindi byose umuntu ashobora gusaba bigafata igihe. Ariko imbabazi z'Imana anytime, umwanya wose uvuze ngo Lord have mercy, ngirira imbabazi, ntacyo mvuga ngo ndakubabariye, nikaci kubabarira. So nagomba umuntu wese ace bugufi
yinginga Imana yeza umutima wiwe kubera presence y'uyu munsi ntagira umuntu n'umwe iza kurengana, ntagira umuntu n'umwe acikwa presence y'uyu munsi. Wiriwe mu kazi, wiriwe muri business, birashoboka ko wavuze urarenza, birashoboka ko mu kuvuga washizemo exaggeration, urexagera mu biganiro wari kuraganira, mu nkuru wari kuratera wakabije, warengeje, wavuze ibitari byo, birashoboka ko washavuye, birashoboka ko wivumbuye, birashoboka kuri no mu bihe bigoye biremere bigaca bituma wihebura cyangwa se bigaca bituma widodomba ku Mana, ukidogera Imana ukavuga ni Imana kubera iki wampevye, kubera iki wantaye, kubera iki abandi bimeze uko kureka abandi bimeze kuriya nanje bikaba bimeze uko. Ariko nagira ndakubwire ko Imana itigera ikora amakosa, ikintu cyose gikora kubwo mugambi wayo, kandi yaguhamagaye uyu munsi kubwo mugambi wayo kugira ngo ikugirire neza. Jehovah my Father, ndaciye bugufi cyane ku muntu wese ari ngaha, umugirire imbabazi, umweze kandi umutunganye, abone ikiganza cyawe ciza, abone imbabazi zawe Kristo, utanga imbabazi zawe ko zingana. Abakobwa, abahungu, abagabo n'abagore bezwe nawe Mana ubagirire imbabazi, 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 Mana ndasubiye mu bagirire imbabazi. Erega mwami, ijambo ryaravuga ngo munkure uruyogoyogo mu matwi, kubera ko amasengesho yanyu ari gisesema imbere yanje. Ayo n'amasengesho y'umunyabyaha ari mwicaha. Ntago tugomba ko amasengesho yacu y'umugoroba uruyogoyogo, ntago tugomba ko amasengesho yacu y'umugoroba mwami adashika ku nyonga zawe. Hari abipfuje baravye baripfuza, hari abiyumviriye barakora ibyaha bitandukanye. Mana tanga imbabazi zawe. Ndagushime kuri Imana igira neza, ndagushime kuri Imana imbabazi, n'izina ryawe Yesu Kristo turagukomeye amashi, amen. Ogushikami umutima azabama horo masa, ibirenge bye ntibizanyeganyezwa kuko utaryohinduka. Ni wowe byiringiro byanje manuri n'imbaraga zacu n'ubwifatiro z'isi zakurwaho, ni wowe ziringira. Haleluya. Na imfatiro z'isi zokugwaho, Kristo niyo tuzokwizigira. Uyu munsi ndumva mfise umunezero udasanzwe kubera ko Imana yatwemereye ko tuwugera ko, kandi yateguye ikintu gikomeye cyane kuzwa bw'umuntu yaje ngaha. Nimba witeguye kugendererwa n'Imana, uragendererwa n'Imana. Ramutsa mugenzi wawe ati kaze cyane mu nzu y'Imana. Mwirani nitezuwera arakuramukije cyane. Haguruka uramutse abantu babiri cyangwa batatu wagira ni kaze kandi karibu. Baramutse mu izina rya Yesu. Uramutse kabisa, ego. Kabisa muhobere, binashotse kumuhobera. Ubu nta ngwara dufise yandurira muri ibyo. Imana yaradutabaye, yatugiriye ubuntu, yatugiriye imbabazi. Ega hari n'umuntu aba amaze igihe atamuhobera, afise ikibazo, akeneye umuhobera, umuhumiriza, ugira ni humura. Muhobere pe. Aya hari abatariko barahobera, abatariko bararamukanya. Muhobere, mumhoberere, mumpere imhobero yiwanje nayo. Ntiyi ni anitezuwera yakire mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Daramaze igihe kirekire cyane numva nifuza basi umuntu yombaza nti amahoro umeze neza, nkumva umenga ndi jenyine kubera ko ntaba mfise
umuntu ashobora kundamutsa. Narababwiye yuko umuntu amuhobereye nateba kumurekura kubera manke nari mfise narabuze nyene ako kantu. Umuntu amuhobereye nkamugumanye, umuntu agaca atangura kwibaza uyu muntu nibiki katandekura. Imana dufashe cyane gose. So ugira ubuntu amahirwe nk'aya kabaho, murabiye hari abatabayafise. So umwami Yesu ni mwiza cyane. Bisigaye bingora nkumva ndabuze aho mpera naho nza kubanziriza, kubera hose mba numva ari heza huzuye ubwiza bw'Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tudatevye rero reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Turaza gufata umwanya wo gusenga utari mutoya, murabizi we shall play. Narababwiye ngo ngaha anye muzokumviriza ubutumwa ariko mube no mu byo muri ko murumva. Apana babandi babwira ngo Yesu ariho, Imana irakora, abamarayika babaho, ukazovyumvira mu majambo imyaka n'imyaka wicaye mu rusengero utarigera ubona presence y'abamarayika. Ariko ngaha tuzokubwira ko babaho, amaso yawe yuguruka ubabone mu izina rya Yesu. Tuzokubwira, narababwiye kera Imana yavugana n'abantu face to face, vis-a-vis, bakayibona. Ariko kubera icyaha cya Adamu na Eva, Imana kirahindura itangura kuvugana n'abantu through visions, biciye mu mavision. Rero amaso yacu ategerezwa kuguruka tukabona iby'imhemu. Ejo mu gitondo tukabyuka tukavuga nti uyu munsi Imana yangendereye, yanyeretse ibi nibi muri vision. Uyu munsi namaze kubibona, sinza kugwa mu mutego w'abadayimoni mu izina rya Yesu. Bangahe bipfuza ikintu nk'icyo? Really muragishaka? Wakire mu izina rya Yesu Kristo. Utegerezwa kugira amaso y'imhemu. Nta Bibiliya, nta jambo ryo muri Bibiliya uzosoma rikubwire ni hari umutego w'abadayimoni baguteze saa 3 ngo uze guca ngaha ntuce ngaha kubera ko bahaguteze. Ariko amaso yawe n'imhemu niyuguruka, uzosoma ijambo rigufashe kandi wisinziriye gatoya, amaso yawe aca yuguruka, ubone abantu bariko baragutega, uge ngo bantegeye muri quartier iyi niyi, sindayicamo ca nzunguruka nce hariya hakurya. Hallelujah! Prophetic eyes must be opened. Ategerezwa kuguruka mu izina rya Yesu. Some of you harabana amaso yanyu yase kuguruka bigatuma mutabona abantu b'umugisha kandi mwari mubafise hafi yanyu. Ariko amaso yawe y'imhemu yugurutse, uca ubona umuntu w'umugisha ukamugumana, kandi ngo uyu vyanga bikunda ni mimi na yeye turagenda nipata na ruyi. Yes, Imana idufashe cyane gose. Hallelujah, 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 hallelujah. Hari abamarayika biyaparesa baje gutabara, hari abiyaparesa bazanye inkuru nziza, hari abiyaparesa baje kugwana intambara. Ariko hari abandi bari unique biyaparesa mu isi y'imhemu. Iyo hariho relation, imigenderanire yawe myiza n'Imana, abo ni babandi bitwa ibinyabugingo, seraphims. Those, they don't come to fight. Bariya anye bafise amababa hano imbere, bafise amababa hano imbere, amwe amababa hano imbere, ayandi hano inyuma n'ayandi no. Bafise amaso like everywhere, ahantu hose amaso everywhere. They are terrible creatures, ni biremwa biteye ubwoba cyane. Iyo rero Imana yakunezererewe, yakwishimiye, ikikwereka. Ezekiel niwe yababonye. Ezekiel niwe yababonye. Bibiliya ivuga muri Ezekiel ngo maze kubabona nikubita hasi nk'ugiye kubasenga, baca barambwira ngo oya sigaho nanje ndumusavye, ntabwo nkwiriye gusenga, usenga Imana yonyene. Ariko Imana yakunezerewe, that's why I'm here. Ariko ndiko ndumva abantu Imana igiye guterekamo umuriro n'ubushobozi bw'Imana, electricity of Zion. Hari abantu Imana igiye guhagurutsa abanyeganyeze ubushobozi bwo mwijima. Hari
hari abantu Imana igiye guhagurutsa babera ubufasha umuryango. Hari abantu Imana igiye guhagurutsa babera ubufasha igihugu cyacu. Hari abantu Imana igiye guhagurutsa hano kuba ubufasha mu gihugu. Wuguriye bizinesi ugahereza ubuza abantu barenga 100, ntabwo ubaye ubufasha mu gihugu. May Lord use you. Imana igukoreshe mu izina rya Yesu. Iyo tubwiye abantu ngo Imana igiye kugukoresha, bumva umenga Imana igiye kubakoresha mu kuvuga ubutumwa no gusengera abantu no kubohora abantu gusa. Oya, Imana ishobora kugukoresha nk'umufasha mu muryango wawe, ugafasha abatishoboye mu muryango wawe, ukagaburira umuryango wawe, abiwanyu bakamenya ubutunzi biciye kuri wewe, mama wawe akamenya gutwara imodoka biciye kuri wewe. Hallelujah. Yes, that's you are being used. Kurakoreshwa cyane gose. Is not only preaching gospel. So kuvuga ubutumwa bwonyene. No. Imana ihabwa icubahiro cyane gose. Amen. There is many things. Hari ibintu byinshi Imana ishobora gukoresha mw'abantu. So let's fill in the word of God. Turijemwo kabisa. Imana ishinge cyane gose. Hallelujah. Yeah. Gira mugenzi wawe kano banza umufata ikiganza kwanza. Ufata ikiganza wo mwicaranye. Banza afise telefone banza umubwire ati ishira hasi gatoya. Ubanza umpereza ikiganza. Banza umpereza ikiganza. Wamufashe mubwira uko ni wewe cyane turindira uwundi. Wamubwiye ubwire ni wewe cyane turindira uwundi. Ongera mubwire naka mu Cyongereza. Mubwire ni are you the one or we should wait for another? Are you the one or we should wait for another? Ni wewe cyane turindira uwundi. Amashi menshi kuri Kristo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hagira udusomera twubaha ijambo ry'Imana duhaguruke gatoya. Hagira udusomera muri Matayo gice cyaho ca 11 ku murongo waho wa 2 ageze ku murongo wa 6. Ni wewe canke turindira uwundi. Turasoma mu izina rya Matayo kangahe? Matayo 11 ku murongo wa 2 gushika kuri 10 gushika kuri 6. Dusome mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Matayo 11 turava kuri 2 tugere kuri 6. Umutwe w'amajambo uravuga ngo Yohana umubatizi atuma kuri Yesu. Ariko Yohana ari mu nzu y'imbohe yumva ibyo Kristo akora, atuma bigishwa biwe kumubaza ati mbega uri wa wundi akwiye kuza? Ni wa wundi akwiye kuza cyangwa twitege uwundi? Yesu arabikora komera Imana mashigeza aho honyine uraza kubandanya undi mwicare. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Subiramo umurongo wa 2 wonyene. Ariko Yohana ari mu nzu y'imbohe ndiyo yumva ibyo Kristo akora, atuma bigishwa biwe kumubaza ati mbega uri wa wundi akwiye kuza cyangwa twitege uwundi? Mbega uri wa wundi akwiye kuza cyangwa twitege uwundi? Komera Imana mashi. Ongera ubwire mugenzi wati ni wewe cyangwa turindira uwundi. Hallelujah. Aya umbabariro ntize umutima wawe n'ubwenge n'ivyumviro byawe gatoya, hanyuma ndaza uraza gufashwa. Hano Yohana yari mu nzu y'ibohero, yumva amakuru y'ibiriko bibera hanze, yumva ibyo Yesu ariko arakora, yumva uko Yesu ariko arabohora abantu, yumva uko Yesu ariko aratabara abantu, bumva ibyo Yesu Kristo ariko arakora.
acaratuma abari baje kumuraba arabwira ni genda umutubarize ati ni wewe bari baravuze kuzoza canke tubandanye kurindira uwundi azoza. John said ni wewe canke turindira iki? Uyu munsi ndagomba mvuge ku kuntu ukwiye kwinjira mu gihe cawe utarindiriye canke se udatevye canke se utatevye mu makorosi. Bwira mwenzi wawe utegerezwa kwinjira mu gihe cawe. Imana ihabwa icubahiro cane. Mbere yuko Yesu atangura gukora biriya byose yakoze, hariho amakuru yari yaravugishijwe ko n'abavugishwa benshi cyane batandukanye. Hanyuma abatandukanye bagenda bamwibaza ko uyu mugabo yavukiye kwa Joseph umubaji, papa wiwe n'umubaji, nawe turiko tubona mwigisha kubaza, none uyu kweri niyo bavugishijwe kazoza kuducungura canke tubandanye kurindira uwundi? Uyu niwe bavuze yuko azoduhereza agakiza canke tubandanye kurindira uwundi? Uyu niwe bavuze kazoduhezagira canke tubandanye kurindira uwundi? Babandanya kwibaza ibibazo byinshi cyane mu mitwe yabo, ariko ntibari bafise amakuru kuyo yaje ari we bari bararindiriye kuva kera. Umviriza rero ahantu hanyoheye cyane gose. Hariho abantu benshi uyu munsi batevye mu majambo, batevye mu makorosi, batevye hirya no hino, batevye muri distraction, batebeye mu vyaha, batebeye mu ntege nke, batebeye mu kutagira umwete, batebeye mu gusamara, kandi batazi yuko Imana ariyo yabatoranyije kugira ngo bashobore kubaho mu gihe cyabo, babere ubufasha imiryango yabo. Ni wewe batubwiye kuzoza kutubera ubufasha canke tubandanye kurindira abandi? Ni wewe bavuze kuzofasha umuryango wawe canke tubandanye kurindira uwundi? Ni wewe bavuze kuzohindura ekonomi canke tubandanye kurindira uwundi? Ni wewe bavuze. Are you the one? Baza mugenzi ati ni wewe canke turindira uwundi? Nimba hari ikintu kibi cyane kibaho mu buzima ni distraction. Is distraction. You have to know and understand. I am the one. I'm in a place. Nariko ndasenga kumurango. It was in the morning time. I was playing ndasenga guhera kwa gatatu narasenze kwa kane ndasenga, playing tonight ndiko ndasenga majoro, asking the Lord about today. Mbaza Imana ivyo uyu munsi Imana ntihagire ikivuga, ariko ku murango in the morning nariko ndasenga, then mbona ijambo ryanditse imbere y'amaso yanje through visions. Imana irambwira ngo genda ubwira abantu bareke kuguma biteza ubutabazi buva handi, ko ngomba kubakoresha bo nk'ubutabazi ku bandi. Reka kuguma witeza abantu, reka kuguma witeza umufuko w'abandi, reka kuguma wumva yuko uzojya ari uko baguhaye. No, you have to open your eyes. Uge ngo je ndiko ndagaburira uyu munsi ariko ndashobora kugaburira benshi. You are lowering your capacity. Uri kuragabanya capacity yawe. Reka kuguma usenga Mana akoresha tonto, Mana akoresha oncle, Mana akoresha grand frère. Uri kurahuvya amasengesho. Imana yateguye kugukoresha, Imana yateguye gukoresha benshi batandukanye, ariko mu isengesho ryawe uri gusengera umuntu wenyene. Uri kuragabanya capacity y'urugezo rwa Imana yategekanyije kukugera. Bwira mwese ati ni wewe canke tubandanye kurindira uwundi? Can we keep on waiting for someone? Ntimurantahura neza ariko ndazi muraza kuntahura. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Imana irambwira ngo abantu barasamaye cyane gose, abantu bari distracted, abantu
abantu baguma biteze reka ndabe hariya hari covayo, reka ndabe hariya hari covayo, reka ndaburiya ni wazoduga gere hejuru, reka ndaburiya ni wazofasha abanaba naba. Ni wewe. Oh, are you the one? Agira umuntu avuge ngo ni jewe mu izina rya Yesu. Turaza gusoma hepfo gatoya. Yesu yavuga ngo genda umubwire ibyo wagize gute, wabonye impumyi zirahumuka, ibimuga biratambuka, abagwaye barakira, ababoshwe barabohoka. Nta nubwo yamwishuye ngo ni jewe bari baravuze, oya, yamubwiye exactly ibyo ariko arabona. Agani wegenda umubwire ibyo wabonye, aca yibwira neza ko ari jewe bari baravuze. Igihe kirageze uve mu majambo winjire mu murongo w'ivyo Imana yaguhamagariye. Hanyuma ntago mu muryango bazigera babona yuko ari we w'Imana yatoranyije nk'inyenyeri mu muryango ushobore kubamurikira ubabera umugisha kiretse ibikorwa bigaragaye, kiretse ibikorwa bibonetse. Ntabwo abantu bazigera bakubaha bavuga ngo twarahezagiwe n'ingabire yakomotse mu ijuru yaje muri uyu muntu. Umuntu umwe yigeze kumbwira ngo uyu munsi jewe mpfuye ngo umuryango wanje wogira ikibazo cyane, kubera ko benshi babayeho kubera nka jewe. Niwe Imana yari yatoranyije kugira ngo abere ubufasha umuryango. Nawe ni wewe Imana yatoranyije kandi yahamagaye kugira ngo ubere ubufasha umuryango. Ariko utegerezwa kwimenya no gutahura no kumva ko ari wewe Imana yagize gute. Umukozi w'Imana yavuye ngaha yavuze ijambo rivuga ngo iyo ugendanye n'umunyantege nke nawe uba umunyantege nke, wifatanyije n'umunyenkomezi ukaba umunyenkomezi. Ndabona Eliya ariko agendana na Elisa, abantu baramuca intege, baramubwira ngo mu kanya so wawe w'imhemu agomba atandukanywe nawe. Aravuga ngo oya, naramaze igihe kinini yangendera kuri Eliya, ariko namenya amakuru ko agira atandukanywe nanje. Abantu uhanze amaso mu kanya gatoya cyangwa igihe runaka bazotandukana nawe. Bariza mwezo ati nibatandukana nawe uzobaho gute? How are you going to survive? Abakurihira minervale nibabihagarika uzobaho gute? Abakurihira inzu nibananirwa uzobigenza gute? How will you make it? Abakurihira abana bawe nibabihagarika uzobigenza gute? Akazi witeze nikahagarara, how will you do it? Umuntu ubona yuko ari umunyenkomezi ari imbere yawe. Nico gituma hano muri ministère ya repentance ya delivrance no kubohorana prophétique n'ibindi byinshi by'ijambo ry'Imana ryo kwera no kurukira muri Yesu Kristo, umuntu wese ayitumbera ntabwo tumubwira, ahubwo turamwigisha kugira ngo nawe abibemwo. Ntabwo ndababwira gusa ngo Imana yaje, ariko ndabasengera ngo amaso yanyu yuguruke mubone presence y'ubwiza bw'Imana. Kubera ko ndazi uyu munsi mpagaranye nawe mugabo sinzoguma mpagaze hano imbere yawe. Uyu munsi uri hano mugabo ntuzoguma ngaho, uzogenda mu bice bitandukanye by'isi. Igihe tutazoba turi kumwe uzoba ushobora gutwara ibyo wakiriye. Ni wowe Imana yatoranyije ngo bikwiragize hariya canke tubandanye kurindira uwundi. Ngaca nibaza nk'umugore afise umugabo ashobora kwibaza ibyo yari arindiriye ku mugabo, akamubaza ati ni wewe canke are you the one? Imana idufashe cyane. Haleluya. Ari umugabo wawe nta wundi urindira, ni pata na rugi byarabaye, byararangiye gushika Yesu agarutse cyangwa urupfu rubaye. Ariko ashobora kuba umugabo wawe cyangwa umugore wawe akaba ari muri distraction, asamaye. Reka kugumurindira ko ari we aza kuba ubufasha bw'umuryango. Vuga nti nibyo, niyaba ubufasha Imana ihabwa icubahiro, ariko ni jewe na jewe ndashobora kuba ubufasha mu muryango, nkafasha famille. I am the one. Imana ihabwa icubahiro cyane. Beza mugenzi wa kandi ati ni wewe cyangwa tubandanye kurindira uwundi. Imana idufashe cyane. Haleluya, haleluya,
Haleluya. Ikizovyerekana kari wewe si wewe kuvuga kari wewe, ahubwo ikizovyerekana kari wewe nibikorwa vyawe, your deeds, your courageous, umwete wawe, uguhangana kwawe, no gusatira kwawe, no kwegera Imana kwawe, no gusenga cyane, no kurondera ubwiza bw'Imana cyane, no kurondera cyane, bizokwerekana kari wewe. Bizokwerekana kari wewe. Bizokwerekana kari wewe. Hari abantu gushika uyu munsi bataramenya kari Imana yatoranyije. Hari abantu uyu munsi umviriza ndakubwira, iyo umenye kari wewe Imana yatoranyije, igihe cyose utaramenya kari Imana yatoranyije, bizokugora cyane kugwanirira uburenganzira bwawe, kuko ntushobora kugwanira uburenganzira bwawe kandi utazi ko ari uburenganzira bwawe. Iyo uhanganye n'umuntu azi amategeko utayazi, aragutsinda, kubera ko wewe azi uburenganzira icarico, mugabo wewe ntuzi icarico. Ntuza kuronka n'ico uvuga, ntuza kuronka n'ico ugwanira, n'ico uza kugwanira ntuza gushobora kugitsindira kubera ko utazi amategeko. Imana idufashe cyane gose. Ariko iyo maze kumenya yuko ari wewe, ukamenya uburenganzira bwawe, uravuga ni iki kintu nici wanje, nikimenyimenyi iyi niyi mpamvu biranyemeza ko ari iwanje, nikimenyimenyi ibi nibi biremeza ko ibi byose ari iby'iwanje kandi ari jewe. Ariko igihe cyose utazi, it cannot. Hagira umuntu adusomera mu Itanguriro igice cyaho ca 29 guhera kuri 20. Imana idufashe cyane gose. Haleluya, haleluya. Abantu barasamaye. You have to open your eyes. You have to open your eyes. Wugurura amaso yawe uvuge ngo nimba Imana yaranteretse muri uyu muryango, ni jewe Imana yashizemwo kugira ngo amaso yanje yuguruke, igitero kizose cinja mu muryango nakibonye. Nimba Imana yarantoranyije, ni jewe guhagarara ngaha kugira ngo nshobore kubufasha muri uyu muryango. Nimba Imana yarantoranyije, reka kurindira ubufasha buvuye hanze, uzorondera ubufasha buvuye hanze ari kubwiwawe bwarengewe. Ni wewe Imana yatoranyije. Hari igihe imfatiro z'ibyo wizeye zizosenyuka, uzobigenza gute? What will you do? Umuntu azi igihe yavukiye, ntazi igihe azopfira. Hari igihe ushobora kwizera umuntu ariko igihe ciwe cyo kuruhuka kuva mu mubiri kikagera, uzobigenza gute? What will you do? Uzokora iki? Where will you go? You don't. Bibiri mvuga ngo umuntu yizigiye umwana w'umuntu agize gute? Ni wewe. It is you. Ni Imana yatoranyije ngo ishore kugukoresha muri kino gihe. Imana ihabwa icubahiro cyane gose. Amen. Haleluya. Dusomere Itanguriro kangahe? Itanguriro 29 guhera kuri 20. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Itanguriro 29 turava kuri 20. Umutwe w'amajambo uravuga ngo Yakobo akorera Labani ngo amuhe Rakeli. Yakobo akorera Labani cyangwa Labani gutyo ngo amuhe Rakeli. 20. Nuko Yakobo akora imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rakeli. Amuhindukira nk'iminsi mikeya kuko urukundo amukunda. Bandanye. Yakobo yakoze imyaka 7 kugira ngo bamuhe Rakeli. Abakoga Yesu ashimwe. Iyo myaka 7 kimubera mike, abagabo Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Abasore haleluya. Amen. Abagore amen. Amen. Abagore amen. Abakoga amen. Yakobo yakoreye Labani kugira ngo amuhereze Rakeli imyaka ingahe? 7 years. Kandi ntiyahembwa. He was not paid. Kwa gatanu heze navuze abakobwa gusa, uyu munsi reka mvuge abahungu.
Hallelujah. Amen. Last Friday abakobwa nari nabibasiye mwihangane, ariko hari abanshimiye, ndazi naho mukabera umumara imiryango yanyu, hanyuma umugabo nawe akaza donc umutware agafasha mugafashanya kugira ngo ubuzima bubandanye. Narababwiye ko ubu anye abakobwa n'abahungu, ariko ni benshi abakobwa nibo bakunda kubigira cyane, mariage bayifata nk'ikintu cya achievement gikomeye cyane rwose. Wakoze mariage uciye wumva yuko oh my god, yari yarabitubwiye, ugatera amakorasi 100,000 ukamara hafi umwaka wose stati ari amafoto yawe ya mariage. Imana idufashe cyane rwose, Imana idutabare. Ushira kuri stati utera ubwoba abantu ni n'uyu nyene, turabizi n'uyu nyene, so what else? Narababwiye yuko aba bahungu musengera nabo bafite imitwaro, ntimufite ibibazo rata. Imana idufashe cyane. Abahungu musengera ngo babere ibisubizo by'ubuzima bwanyu, nabo bafite ibibazo, bararushe. Rero nta kuntu musengera ngo akubere igisubizo cy'ubuzima, ahubwo umusengera uvuga ngo Mana, ndakababwire, urasenga uvuga ni Mana, hezagira umuntu tuzubakana, uduhezagirire rimwe. Mugabo ntago ari cyo gisubizo cy'ubuzima bwawe. Hari igihe usanga gusumbya ibibazo wewe, kandi wibaza ngo niwe gije kubiga igisubizo cy'ubuzima bwawe, ukazana ibibazo 10 wakaba afise ibibazo 37 bikaca biba 47. Imana idufashe cyane gose. Ufise ikibazo c'ingwara 2 we wafise ingwara 8 zikaca ziba 11 zihuye, mukagoma muzigwana na muzifatana. So pray for another thing. Noneho Labani, reka nigarukire kwa Labani. Mugabo sindababujije kusengera abagabo da, mubasengere, Imana ibaha abagabo beza mu izina rya Yesu. Hallelujah. Narababwiye ko umugabo mwiza atari apparence, nababwiye ko umugabo mwiza ni mukirabira, umugabo mwiza ku ishusho uri cyaro umwana. Ni wakura ni uzomenya ko ukeneye umutware, umugabo aza kugufasha mu buzima, udakeneye agasura kari finyore n'amaboko n'ama 6 packs n'ibindi ujya no. Ubugabo si gihagararo, ubugabo ni ico umuntu ari, nico gituma umuntu aba umugabo, nico gituma n'umugore azokora akantu gakomeye ukacamba ntiri umuntu w'umugabo. Kubera abaye umuntu w'umugabo kubera ko yagize gute, yakoze ikintu gikomeye. So umugabo n'ibikorwa bituma uba umugabo, ntago ari action, I mean ntago ari physical appearance yariyo yose. Imana idufashe cyane. Labani, ngomba kurangiza. Labani imyaka 7 akorera Rakeli, manuka gatoya hajya akora kugira ngo aronke Rakeli, manuka mu bubanguzi. Ibaze kumara imyaka 7 ukora udahembwa, uri kurakorera umusheri kugira ngo umuronke. Mwabakobwa mwe muze mukunda abagabo banyu, Imana ni yagufasha. Hano hari abahungu baheba kwambara bagaheba udustire, mugabo mwege mukagoma mutwika, musohoka mutagata mwisize. Mugabo muhungu yari hiri waravunika, yatubitse umukanda akambara n'impuzu icuye, ariko avuga nti shushu wanje aze kubatagasi. Turasoma mu izina rya Yesu. Umutwe w'amajambo kongera ukavuga ngo Yakobo ashingirwa Leya uwo atasabye. Yakobo ashingirwa Leya uwo atasabye, kandi Leya atari we yari yasabye. Ahomba imyaka 7 yose yamaze. Ahomba imyaka 7 yose yamaze. Ndashaka mwumva ico vyavuyeko. Imana idufashe cyane. Imagine umaze imyaka 7 yose ukorera umuntu, mugabo akaba atari we uronse. Hari abantu bamaze imyaka n'imyaka basengera ikintu, bakorera ikintu, mugabo at the end bagasamara mu kanya gato
bagahusha amahirwe kandi bari bagiye kuyakira. Imana ikurinde kubura amahirwe no gutakaza amahirwe. Amen. Duhaguruke mwumvirize iri jambo. Duhaguruke. Haleluya. Amen. Haravuga 21. Maze Yakobo abarira Labani ati mumugeni wanje ndamurongore kuko iminsi wanciriye yashitse. Mumugeni wanje ndamurongore kuko iminsi waciye yashitse. Hanyuma Labani atorera ubukwe abantu bose baho hantu, atereka amazimano, ahenga mu kagoroba, azana Leya umwana wiwe, aramumuha. Azana Leya aramumuha, aramurongora. Labani atanga Zerupa incoreke yiwe, amuha Leya umwana wiwe ngo amucorekere. Bukeye Yakobo agize ntya asanganire bukeye apana mw'ijoro, bukeye bamumuhaye ngo agire gute, ngo amurarane, ariko amubonye bugize gute, bukeye. Come on. Yes. Bukeye Yakobo agize ntya asanganire abaza Labani ati ibyo wagize ni biki? Komera Imana amashyi menshi cyane mu byagire. Haleluya. Yes, adufashe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yakobo baramuzaniye umugore mu ijoro kubera ibiyapeti yari amaze imyaka myinshi afise. Aravuga ngo ayaya, I've been waiting for you. Nari nakurindiriye imyaka myinshi cyane gose, nari narakuruhiye. Mw'ijoro baramuzana, ntiyabona ko ari Leya bamuzaniye, kandi wewe yakoreye nde? Rakeli. Bamaze kumuzana mu nzu, bukeye mu gitondo babaye mu byo babamwo, araza arabona avuga ni ibyo nasabye sivyo bampaye. Mugabo ibintu byayangaye. Imana idufashe cyane. Baza mugeza ati ni wewe cyangwa tubandanye kurindira ubundi. Imana idufashe cyane gose. Haleluya. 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 Bibiliya iravuga ngo umunyenkomezi abaho ni umuntu ashobora gukontorora umubiri wiwe. Yakobo ntiyigeze yita ku byo ibindi bitandukanye yaraba, ariko yabonye ko bukeyo bamuzaniye atari uwo yari yasabye cyangwa se uwo yari yagwaniye. Imagine umuntu umukunda uko biri kose, sha woyobegwa ko for the rest of the night, ijoro ryose sinzi nimba hari mu mwijima cyangwa hatari habona, ariko bukarinda buca atarabona kari Leya. None se ntibavugana iryo joro? Nibyo nta matara yari ahari. Ubu imyaka 7 bari bamaze bakorana abiwabo, ntago yarazi ijwi rya Leya n'irya Rakeli. Ariko kubera ko Satani yagomba kumutakariza igihe cy'ubuzima bwiwe, amutebye mu kuba umuja, amutebye mu gushika kuri destiny yiwe, aca mushira igitambara ku maso, aca ribagira byose. Abona bukeye yuko yararanye atari Rakeli. Imana igukura igitambara ku maso, ureke guteba. Bisaba haba habayeho ukubohwa n'ubushobozi bw'umwijima budasanzwe kugira ngo umugabo ararane n'umuntu ijoro ryose atamenye uwo muntu uwo ari we. Nico bica bikwereka yuko wari umugambi wa Satani ukomeye wo gutakariza igihe Yakobo yarahizwe n'imwemo byo gutakaza igihe kinini ya cyane gose. Hari abantu Satani ariko aratakariza igihe ngaha, is wasting their time. Bakamara umwanya bidogera ibitakunze n'ibyapfuye n'ibyagize uko batakaza igihe, wasting their time. Bamara umwanya mu deception, haiza akanya gatoya. Ariko reka mbaze umuhungu ari ngaha, uwo gumana n'umuntu ijoro ryose naho nta matara yari ahari,
regidezo ntiyari bwazi. Utaramenya yuko umuntu muri kumwe atari we, ari wa wundi wakunze. Havuze ngo kubera urukundo yamukunda imyaka 7 yamubereye nk'iminsi ngahe 7, iminsi mikeya cyane gose. Kubera urukundo yagira gute yamukunda. Imagine woba wakunze umuntu mukamara nijoro ryose utaramenya umuntu wari we, yari yatewe n'imwemu yabosha ubuzima bwe yo gutakaza igihe cy'ubuzima bwiwe. Imana ikureho imwemu yose irikira gutakariza igihe cy'ubuzima. Amen. Ikindi gihe Yakobo aranigana no mu marayika ijoro ryose gushika mu mutwenzi. Yakobo wabandaho kuvuga ibyo ashaka, akaguma nigana no mu marayika amufata kugeza igihe Yakobo umumarayika afata umutsi wo kwitako jiwe arawuhinyagaza arawuvuna. Yakobo acavuga ngo ndashaka ko umpezagira, ndashaka kumbwirira neza, ndashaka kumpindurira izina. Avuga ari ukwitako bamaze kurigira gute kurivuna. Wumve ko gutakaza wowe. Imana idufashe cyane gose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari abantu bariko baratakaza imyanya n'ibihe by'ubuzima bwabo kugeza bamaze kuba spoiled, biyishe, banywe ibinini byinshi byo gukura mwinda, bapoisoninga, baspoilinga igitereko cabo. They are spoiling their life. Biyica bigirira nabi, spoiling their life, batakaza igihe. Imana idufashe cyane gose. Ahandi naho Yakobo yujya mu marayika atari gukora kuri ryatako ngo amuhinyagaze, ntago yari kuguruka amaso ngo amenye ko igihe cyageze avuga icyo akeneye. Hari ibintu bimwe na bimwe Imana igucishamwo kugira ngo ikubabaze, usuzugurwe, ukengegwe, hanyuma ucumenya ko hari ibyo ukeneye. Uvuge ngo ndarambiwe kano gasuzuguro, ndarambiwe kano gakengegwe. Urabona ukuntu bansoye mu nzu, urabona ukuntu bamwe ibyo kujya babintukira, urabona ukuntu banyoba bampereza imyambaro bambaye. Urabona hari igihe Imana irindira kwigushira ku bubabare runaka kugira ngo ubone amaso yawe yuguruka, umenye ko hari ikintu ukeneye cy'uburenganzira bwawe. Bariza mwezo ati ni wowe canke tubandanye kurindira uwundi. Imana idufashe cyane gose. Haleluya. Imana niwe yateguye kuzokoresha nk'umugisha mu muryango wawe. Imana niwe yateguye kuzokoresha nk'umugisha muri famiye yawe. Imana niwe yateguye umuntu wese akora ibyiyumviro ariko arabona umenga nta nzira n'imwe ihari. Ndagomba ikintu kimwe wishiramwo, uyisetingemwo, umenye yuko ari Imana yateguye, kubera umugisha igihugu, kubera umugisha umuryango, kubera umugisha ishengero, kubera umugisha isi, kubera umugisha Afrika. Ni wowe Imana yatoranyije. Reka gusamara, hari ibikorwa ukeneye gukora. It is what you need to do. Don't be distracted. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Hallelujah. It is you. Don't spoil your time. Don't spoil yourself. Reka kwiyica no gutakaza umwanya no kwikengera. Ntago nitaye kuri konte yawe, ntago nitaye kuri imikasi yawe, ntago nitaye aho ukomoka, amashuri wize n'icuri, I don't care. Ariko ni wewe Imana yatoranyije. Ni wabitahura ko ari Imana yatoranyije. Uzogwana intambara uvuge ngo bikunze canke vyoroha, ndagera kuco nifuza kugerako. Hagira uvuga ati ni jewe Imana yatoranyije. Umva ko ari Imana yatoranyije, haguruka tele. Haleluya. Yes, it is you. Muri famiye yawe harakajagari, ni we Imana yatoranyije kuzana amahoro mu muryango.
mu nshuti zawe nta buzi bafise, niwe Imana yatoranyije kubahereza ubuzi. Hari abantu benshi bashonje, niwe Imana yatoranyije kugira ngo uzobagaburire. Hari abantu benshi bari mu vyaha, niwe Imana yatoranyije kugira ngo ushobore kubakura mu vyaha. Hari abantu benshi baboshwe, niwe Imana yatoranyije kugira ngo babohore. Wa musore we, amaso yawe yuguruke, ni wowe Imana yatoranyije. Wa mugabo we, amaso yawe yuguruke, ni wowe Imana yatoranyije. Eliya yarazi yuko hari ibintu akeneye kuzokora imbere, kandi ibyo bintu yari akeneye kuzokora imbere yarazi ko yabitoranyirijwe ariko atarabironka. Abwe ngo ko nagiriwe amahirwe nkabona hari umugabo abifise, kandi uwo mugabo akaba ari imbere yanje yitwa Eliya. Ndagendana nawe ahaja nihoja, bararonka n'abamuca intege, baramuca ivutu, baramudekuraja, ariko aranga kuvyitaho kubera ko yari yaratahuye. Iyo watahuye icuri naramajambo utitaho, abakubwira kuri mubi you don't care, abakubwira ko nta bwenge ufise you don't care, abakubwira ko uri kijuju navyo witaho. Wewe uzi ko uba watoranyijwe kandi ukagwana intambara yo kugera mu cyo watoranyirijwe, ntabwo ugwana intambara yo kwishyurana n'abariko barakuvuga nabi. Uwatoranyijwe avuga nk'uwatoranyije, arahagarara agahagarara ku byo yatoranyirijwemwo, ngo bivanye n'uburemere Imana yantoranyirije. Bisaba ko ngenda nigengesera, bisaba ko ngira ubwenge, bisaba ko ngira gutahura, bisaba ko ngira ubushobozi, bisaba ko mu muntu ari seriye, bisaba ko ni concentra, bisaba ko yararabaseketopaya. Ni gute ushobora kumarana imyaka 2, 3, 4 n'abagenzi batazi ico baremewe, babayeho ubuzima bw'ubucucu bw'uburofa, batabona iyo baja niyo bava, batazi ico bahamagariwe, nawe ukaza ukumva ico wahamagariwe, ukabona ko umuryango wawe uri kurababazwa, uri kurasafaringa, kandi ukeneye ubutabazi, ukaguma wasa mutakaza umwanya n'abantu batariko barafigirira aho bariko barakujana. Reka gutakaza umwanya, va muri distraction. Ni wowe Imana yatoranyije. You got to be serious. You have to be serious. Come out of distraction. Don't waste your time. No, your kind cannot live like that. Imana yatoranyije wowe nko muri ubwo buryo. Your family needs you. Umuryango wawe uragukeneye. Your siblings, raba bene wanyu baba hari ya ruguru bariko barasafaringa, barozi barabishe, nawe uri kuratakaza umwanya, urya amafiriti n'amaresitora atandukanye, abarozi bariko barabicaho kumenya ngo ndakeneye kwambara inkome zifata ikirere. Ubushobozi bw'umwijima buriko buraganza famiye, ndabupomore. It is you. You are the one who is chosen. You have to take over, and you Lord come out of distraction. Don't be distracted. Reka kuba distrait, reka gutakaza umwanya. Bariya bafise icyo bahamagariwe ariko ntibakizi, ariko uri kurakimenya, ariko gumugenda buri gitondo mwirigwana, mutera inkuru, muduza amaguru, musamara. Reka ndakubwira, umwana w'ubwenge iyo yavuye muhira azi yuko ashonje, avuga ngo reka nige n'umwete wanje wose, aho mama na papa bari ndashaka kuzoha bakura, kubera ko baratahuye yuko hariho ahantu ari karava, kandi Imana yamutoranyije kugira ngo abubufasha. Lord has chosen him. It is you. You have to come out of distraction. You have to come out of distraction. Witches are destroying your life. Abarozi bariko barica destinies z'umuryango wanyu. Nta numwe atera imbere muri family wanyu, nta numwe arongorwa muri family wanyu. Nawe uraho uri kurasama utakaza umwanya. Abafiance urabizi baje ko bagenda abandi bagusambanya bisanzwe. You don't care. You are being distracted. Igitambara Satani yagushize ku maso kikuve kuyu munsi kitakuvuye kufite ibibazo. You have problems. Yakobo yatakaje igihe kirekire muri distraction, imyaka myinshi cyane, ariko araba distrait. Kandi hari abantu benshi Imana yari yaratoranyije kubw'ubuzima bwa Yakobo. Don't be distracted. Come out
out of your distraction. Reka gutakaza umwanya. TikTok amasaha 7-8, your Facebook whatever, wasting your time. Abandi bana bariko barafata ikirere. I'm upset today. Numvise mbabaye cyane gose. Kutimenya, it is a problem. The problem, you don't know that you are chosen for that. Ntabwo uzi kare watora. Yesu baramurondeye ku myaka 12, arabwira ntabwo mwari muzi yuko byari bikwiye ko mba mu nzu kwa data. Yari yaritahuye avuga ngo I don't have time to waste. Nta mwanya wo gutakaza mfise. Umwanya wanje ni wo gukora icyazanye nkabera umumaro. Abanyizigiye n'abanyizeye. Ufise abantu benshi ya mama wawe ariko aravuga ngo yo umukobwa wanje ari Bujumbura, mama wawe ariko aravuga ngo umukobwa wanje ariko ararondera ubuzima, papa wawe arakwizeye, abo muvukana avuga ngo dufise cancer, dufise grand frère, nawe urasamye, you are being distracted, you don't know what you are doing. Wiri guryamye, umunebwe wa mbere ni wewe. Ntuzi gusenga, ntuzi kurondera Imana, ntago uzi guca bugufi, ugumuyerera just going around. Come out of distraction. Va muri distraction. Come. Ni wewe cyane tubandanye kurindira uwundi. Hari abantu bariko barabiyumvira ko aya majambo uyu munsi. Mama wavuga ngo are you the one? Koko ni wewe cyane tubandanye kurindira uwundi. Are you the one? Ni wewe cyane tubandanye kurindira uwundi. Ariko Yesu ramwishe ngo kende umubwira ibikogwa wabonye. Impumyi zirahumuka, abagwaye barakira. Ibikogwa ntago dukeneye kutwibwira ivyurimwo n'ivyari byo n'imigambi yawe n'amaproje yawe. No, dukeneye ibikogwa. Eske ni wewe Imana yatoranyije gufasha abakozi b'Imana? Ni wewe cyane tubandanye kurindira abandi ko bavuga gukorera Imana ukarabahiga, k'abakozi b'Imana bakurondera ukirengagiza? Ni wewe Imana yatoranyije cyane tubandanye kurindira abandi? Can we? Are you the one? Ni Imana yatoranyije kubera umufasha isengero. Ni Imana yatoranyije gufasha abakozi b'Imana. Ni wewe Imana yatoranyije gufasha abavukanyi bawe. Ni wewe Imana yatoranyije gufasha famiye yawe. Mu gisagara hariho ibisamaza byinshi bisamaza ubuzima bw'abantu benshi. Yakobo yari muri distraction kugeza ku rugero ajyamana n'umugore ijoro ryose atigeze amenya uwo bajyamanye uwo ari we, akabimenya mu gitondo. Urumva iyo distraction ukingana. Ndiko ndabona umwe Yakobo ari ngaha, abona ko yari mu makosa, abona ko akwiye guhinduka, bagomba kumwinjiza mu miryango ya mpimba. Acabona ko ivyo harimwe atari ivyo. Bukeye abonye konte yose yaheza, acabona ko ivyo yarimwe atari ivyo. Yagwaye sida, acabona ko ivyo yarimwe atari ivyo. Yatwaye inda, acabona ko ivyo yarimwe atari ivyo, bitari ivyiwiwe. No, things doesn't have to be like that, my dear. It doesn't have to be like that. Come out of distraction. Va muri distraction. Abarozi biwanyu barara amajoro. Kana babwire kantu dusenge. Ari ikintu kimwe mutazi. Hariho umurozi umwe mu barozi bakomeye kuko bagenda basumba na autorite, ashobora gufata amasengesho yo kwisonzesha. Nabo barisonzesha, barakora amajene, nta makuru mufise, akisonzesha, akagenda ahantu mu misozi akiyugarana, cyangwa akagenda ahantu mu byumba bya kure y'abantu akiyugarana, akamara amezi 2, 3, 4, 5, 6, 7, ariko aribabaza utwo kujya dukeya cyangwa nyutuzi dukeya kugira ngo arindire ahamagara imizimo akeneye guhura n'ikintu bitwa prosperity. Idayimoni rikomeye rikuru rirungizwe na Satani ngo rize kubonana nawe rimwongera inkomezi, kandi izo nkomezi aje kurondera sizo gukiza, agomba kuja kwica ubuzima bw'abantu benshi, akamara iminsi n'amajoro fasting. Nawe ngo umukozi
w'Imana uri kuri TikTok usenga iminota 2 ukatusinzira. Abandi bariko bararondera imbaraga zo kuza kuyonona ubuzima bwawe no gusanzaza famiye yawe, batanga ibimazi, atanga ibimazi, yica ibimazi, atanga amafaranga akonsoma. Nawewe uri kura uduza Snapchat gusa, uduza Instagram, uduza TikTok, Facebook, whatever, ubiduza gusa uraba ama video comedies utwenga. Others are looking for power. Kumva ko ushaka kunesha abadayimoni, they will kill you. Bazokwica bahagarike ubuzima bwawe bwose without knowing. How do you think you will overcome all of those powers without praying? How? Tell me how. Ni gute? Avuye ku musozi, idayimoni akiriyo, idayimoni rirasa, rikaza idayimoni rikomeye gikuzimu, rikaza rikabonana nawe, rikamwira ngo naje, watunezereje, akira ubushobozi, take every powers, akavayo yuzuye inkomezi, yinjiye mu biro ukoreramo. Abantu bose batangura kukwanga, yinjiye mu biro gusa akumva ntakwiyumvisemo. Abo mukorana bose barakwanga, bakakuvuga nabi, bose nta bushobozi ufise bushobora kumudomina. Aragusohora akazi kawe kose kakehononekara. Ufise business aravuga ngo biriya bintu ndabihagaritse. Ako kanya imizimu yihutira kuja gukora ikintu yipfuje kwija gukora. How do you think you will overcome? Ni gute wumva kuzotsinda in these last days? Ni gute wumva kuzonesha abadayimoni muri iyi minsi ya nyuma? How? Facebook, TikTok, ntabwo nabibabujije, ntabwo ari bibi. Spending your time there. You don't play. You don't play. You don't play. You don't play. Wake up. Byuka. Ugura amaso, iminsi ni mibi. Days are evil. Learn how to pray. Wake up in the midnight. Byuka mu ijoro. Fight. Guana. Hangana. Repondi yakoto. Vuga mundimi. Unlock the heavens. Way of fire. Break mountains. Tonight. Uraho. Uzozubwira idayimoni ni sohoka. Ubwire ni who are you to send us out. Urinde kugira ngo dusohore hanze wewe. Abadayimoni ntibashobora kumvira ijwi ryawe kubera ko ridafise inkomezi mw'isi imwe. You know, every land has its prosperity. Ubutaka bwose bubaho bufise isi imwe iburongoye n'umukuru abuganza mw'isi imwe. Every land, ubutaka bwose bubaho bufise umukuru wabwo mw'isi imwe. Kuno ubutaka bwose bubaho hano mw'isi y'umubiri tubamo bufise umukuru wabwo aburongoye, niko n'ubutaka bwose bubaho bufise umukuru wabwo mw'isi imwe. Urabona umuntu yishavuye, yagumutse, yarakaye, ngo yango sishobora kumvikana n'ujya. No, banzu dealinge n'imwe iri nyuma ya ririya shavu. Before you could dealinga no gutukana no kuvuga amajambo, fight against that spirit. I can ndabereka akantu. Je dushobora kuba turi kumwe, hari ikintu bitwa frequency ni radio kugira ngo tuyumve igendera ku mafrequence runaka. Ibiri mu muyaga ni inzira zo mu miyaga zitaboneka ariko zirahari. So no mw'isi imwe muhabaye ico bita frequency ways. So abarozi bakoresha ikintu bitwa frequency, ashobora kugutransfer umusonga akawutransfer ukaza. So you can close the frequencies. Ushobora kugara frequency z'abadayimoni n'iz'abarozi kandi utavuze, utanaseze. Frequency y'ishavu urashobora kuyigabanya. Rijya sengesho mujya musenga ngo Imana ibahuma amaso mwibaza ko ari igiki. Imana yugara frequency, bakabarondera bakababura. They look for you, they cannot find you.
Imana ikore ku maso yawe uve muri distraction mu izina rya Yesu. Hari umuntu afashijwe uyu mugoroba, tere haleluya. Yeah, haleluya. Come out of distraction. Imana yaragutoranyije kandi watoranyijwe wese aragwanywa. Utegereza kumenya ko watoranyijwe uri kugwanywa kubera ko watoranyijwe hamukambara inkomezi zo kugwana nk'uwatoranyijwe. Hey, ibintu ntabwo vyoroshe. Life is not easy. Imana idufashe cyane gose. Turashobora gusenga, right? We want to play. Tura dusenge mu buryo. Abantu bagiye muri distraction kandi abasabira Imana imbabazi. Bagiye muri distraction bakora ibyaha, iruragiyana. Umubiri uragiyana urababaza. Na uzowunezeza ntuzigere ukubwira merci. Ntuzigere ukubwira merci. Ntabwo uzigere ukubwira. Va muri distraction ukora ibyo wategerezwa gukora. Ba mu byo wategerezwa kubamwo. Ja mu byo wategerezwa kuja. Abo mutakwiranye live. Ubonye abantu bafite akajagari badafisi intumbero y'ubuzima, rekana nabo. We urazi ko watoranyijwe nk'ubufasha ku bantu benshi. Reka gutakaza umwanya nabo bantu badafisiyo bariko baraja. Reka gutakaza umwanya mu matiku, mu majambo, mu nsaku. Narababwiye namazigiye kinini baguma bamvuga abo twasengana kugira ngo dushobore kugera ku rugero rukomeye, bo bakaguma bavuga amajambo matiku n'amajambo n'isaku. Naje nkabandanya senga, bakaguma bavuga ngo uriye anyi ngo ntazogira uku. Naje nkabandanya senga, bacira imanza senga, baja mu majambo bagira utunama n'amatiku. I don't care. Ntabwo uzigera usanga mu nsaku. Uze wigere wumva umuntu yavuze ngo niziste yambwiye yuko azoba mbesheye. I will never. I don't have time for rumors. I don't have time for mamaling. I don't have my time to waste. Nta mwanya mfite wo gutakaza. Hari igihe kimwe mzuka nkasenga nkumva ndahejeje, hanyuma ndangije gusenga numvise ko mpejeje, nkabona nicaye nkabona mfise umwanya. I say, let me speak with the Lord. Rabroshetentereboshia kantora basekete rabroshantere kantaya bosh. Isaha masaha 2 hours. Arashaka kwibaza nize foolishness n'ubujuju niki. Ntago muzi nkomezi ziri mu ndimi. Apana those fakuvuga there is a fire, there is a grace. Nasenga kushikaho numva ndiko ndashiftinga mu yindi mhemu, getting in another dimension, mu yindi position, haguruka ku maguru yawe. Mana imbabazi zawe zibe ku muntu wese yabaye muri distraction agasamara mugabo afata umwanya wo kuja kugirira ishari Abeli ngo wewe ivyiwe vyumviwe ivyiwe ntivyumvigwa. Aho gufata umwanya wo kurondera nawe icotuma yumvigwa, afata umwanya w'ishari n'amajambo bimuvira mu icaha no kwica. Nta mwanya ufite wo gutakaza no kugira ishari abandi. Fata umwanya wo gusenga no kwiconnecta n'ijuru. Fata umwanya no kurondera abantu b'umumaro. Ibyo ubonye utazi reka kwikomeza. Ibyo ubonye hari ubigusumbya reka kwikomeza. Ca bugufi mubwire ni my dear friend, how do you make it? Ubigenza gute? How nanje noshobora kugera ku rugero uri kuragerako? How noshobora kugururanirwa muri business yanje? How noshobora kwambara ubwiza bwa mpemu yera nanje? How noshobora kumva ijwi ry'Imana rivugana nanje? How amaso yanje y'umuhemu yo kuguruka nanje nkayishurirwa? Aho gufata umwanya wo kuvuga ngo biri yavuze ko avugishijwe ko Imana imweretse sibyo. No, take your time, go mubaze, my dear, how do you make it? Imana ihabwa icubahiro cyane. Hallelujah. Hari umuntu ahezaguye umugoroba. Come out of